Feria quarta, infra hebdomadam quartam pasque. Salvete fratres et sorores, sum Nelson Medina ordinis predicatorum, ec lexio sancti evangelii, secundum Ioannem. In illo tempore clamavi di Jesus et dixit, cui credit in me, non credit in me, sed in eum quimisit me, et cui videt me, videt eum qui misit me. Ego lux in mundum veni, ut omnis qui credit in me in tenebris non maneat. Et si quis audierit verba mea et non custodierit, ego non judico eum, non enim veni ut judicem mundum, sed ut salvificem mundum. Quis pernit me et non accipit verba mea, abet qui judicet eum, sermo quem locutusum, sum ille iudicavi deum in novissimo die quia ego ex me ipso non sum locutus sed qui misit me pater ipse me qui mandatum dedit quid dicam et quid loquat et cio qui mandatum eius vita eterna est quae ergo ego loquor sic ut dixit me qui pater sic loquor verbum domini En aquel tiempo Jesús dijo gritando, El que cree en mí no cree en mí sino en el que me ha enviado, y el que me ve a mí ve al que me ha enviado. Yo he venido al mundo como luz, y así el que cree en mí no quedará en tinieblas. Al que oiga mis palabras y no las cumpla, yo no lo juzgo porque no he venido para juzgar al mundo sino para salvar al mundo. El que me rechaza y no acepta mis palabras tiene quien lo juzgue. La palabra que yo he pronunciado, esa lo juzgará en el último día. Porque yo no he hablado por cuenta mía. El Padre que me envió es quien me ha ordenado lo que he de decir y cómo he de hablar. Y sé que su mandato es vida eterna. Por tanto, lo que yo hablo, lo hablo como me ha encargado el Padre. Palabra del Señor. Ιησούς δε έκραξεν κα Ιεϊπεν «Χω πιστεύων εις εμέ, αλλα εις, εις τόν πέμψαν τάμε, και χω θεωρών εμέ θεωρέι τόν πέμψαν τάμε». Εγώ φως εις τόν κόσμον ελέλυθα, χινά πας χω πιστεύων εις εν τε σκοτία με μείνε. Και εάν τίς μου ακούσε τόν ρεμάτων, και με φυλάξε, εγώ ου κρίνω ουτον, ου γαρ έλθον χινα τον κόσμον, αλ χινα σώσω τον κόσμον. Ο αθετώνε με καί με τα ρέματα μου, έχει τον κρίνον ουτον, ο λόγος χωνελάλησα, εκείνος κρίνει ουτον εν τεσχάτεχε ότι εγώ εξ εμαυτού ουκαλάλεσα, αλχοπέμψας με πατέρα, αυτός μου εντολέν δέδοκεν, τι εϋποκαητή λαλέσω. Καί οίδα χωτί χεν το του τσοέ αιώνιος εστίν. Χαούν εγώ λαλό, καθώς έιρε κέν μου ηχοπατέρ, ούτως λαλό, ο λόγος του Κυρίου. Dominus vobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Laudetur Iesus Christus.